Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku. Aku enda tetap datai becherita merindang kita seagi agi bisi peluang. Nyadi deh pelaba ke angka tu peluang ke penudi sehari tu. Enti agi ulih lagi engka ka nguji ngenatai ke siti da ga tang meda baka ni pejalai sehari tu lagi. Au laban tu ke nyau udah laun da jam tu peda aku. Nyadi iya peninga au penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cherita ngelambai ba tusun ke 43. Nyadi tusun ke 42 cherita ngelambai deleka ka aku nangka bala sida ngelambai iya ke nitih ke ngelambai kenu ko ukai entu nitih ke ngelambai sida tu pan pedih ati suba. Meda bala sida iya mayuh mati di rumah deh. Ka meh sida tu bebalas begiga kini ke tunga munsuh. Tang sida tu enda nurun sertai enggau ngelamai. Ngelamai sigi udah dulu ari sida iya. Nyadi sida tu kira mansa bekau ke udah dilaban ngelamai. Kenu ko mansa langkau lumai orang langkau umai ke nyau tebimbing deju ke ngelamai. Berapa iti langkau umai. Ari nya sida nemu pejalai ngelambai pan kia. Endang sigi ukai orang bukai pia deh ko. Nyadi nyau ke puas sida bejalai nya baru sida datai ba siti endur ninga nyawa orang ke chapuh. Kenu ko. Nyadi maya nya sida iya nemu nya sigi munsuh ke chapuh nya. Laban tunga kia endang sigi ukai menua kitai. Ari nya kenu ko sida lalu nyubok. Tak subuk dia meh sida iya ninga utai ke dichapuh ke orang nya. Benung sida nya tak begaga ke rumah. Tang leka jaku sida ke ditemu didinga bala sida ngelambai serumah iya ke nitih dudi. Sebana besampu munsuh ngalah ke rumah sida iya nemu meh nyelinting maya sida ke nadai. Ukai utai ke berani munsuh tu. Pia deh ko. Enti iya sigi orang berani enda nyelinting kitai ke nadai nya orang ke tuai orang ke indu nembiak ke dibunuh da rumah. Tu iya kitai bisi ditu lepa enggai betemu ditu enggai besatup ditu. Pia ko jaku sebana orang nya dinga sida. Kenu ko cherita orang ke ninga nya nya meh bala sida. Iya ke nitih ke ngelambai dudi nyadi laban ngelambai ke nurun kediri aja tadi. Ngelambai udah nadai ninga nyawa orang nya agi laban ngelambai udah ke ngambih ke rumah orang nya dia. Iya lalu agi ngiga rumah kin agi. Kenu ko nya. Nya nama deh ngelambai nyu majak ke pejalai iya. Nuju rumah orang ke kin agi kenu ko. Nyadi sekali tu ngelambai bisi tepeda ke rumah umbas iya ga pemanjai bisi dalam 15 pintu kenu ko. Nyadi ngelambai iya rumah ke ngemanjai nya tak enda kakang. Kebuah ngelambai tu enda kakang kenu ko mati sekali tu aja. Anak aku udah memati. Pia deh ku iya, nadai agi utai dikira. Nyadi, iya ngira bini iya singuk iya ke tinggal di menua din. Nyadi mayuh bala kaban iya, bala betunggal iya nyaga iya di menua din. Pia deh ku runding ngelambai ti sema aku tu mati. Laban amat sida ke pindah kiya suba, sampal sida nya bala betunggal, bala kaban belayan sida enggau kiya. Nyadi. Nya kebuah nadai utai dikenangi, sema iya mati. Iya pulai begulai enggau kaban belayan enggau bala betunggal ke. Pia ku runding ngelamai ne. Nya. Ari nya ngelamai te mutus ati meda rumah ke bisi panjai 15 pintu nya. Kenu ku cherita maya nya ari nang sigi udah tinggi nal ari kenu ku. Kira iya Enti baka kitai ke diatu ngena jam bisi tengah hari pun nya pukul 12 ngelambai tetemu ke rumah siti nya. Nyadi nama deh ngelambai endang baka. Nadai utai deka nangi. Iya lalu niki enda ngangau ke rumah jadi enda jadi laban iya sigi niki ka ngalah ke menua nya ka ngalah ke rumah nya rumah baru lima belah pintu. Ulih iya kira. Sema bisi dia magang-magang pan nadai mengelamai nya irau. Laban ati ngelamai tu nyu udah chukup mangah. Tang ngelamai enda ngira orang ke bisi enggau nadai tet pajak tiki ke aja. Kenu ko. Nyo ngelamai niki tak nadai beleman laban ngelamai. Bala nembiak iya ke main sebelah ruai ke dulu pansut dipeda iya. Nembiak nya pepat iya. Enti enda dipepat kita tu agi ngachau bala kami tu ila. Pia deka ngelamai ari nya iya nadai berunding amat mangah ngelamai tu. Enda ngira iya orang ke tuai ke nembiak ke nama indu sigi pepat magang kenu ka. Nyadi maya nya betul amat ga kengka iya ke laki ke bisi ke kering agi peda iya bisi ngempat lima iko ulih iya tang Mayuh agi ga ke nadai dia. Amat tenda bidik ngelambai tu. Nyadi ke engka bala orang ke indu, bala orang ke tuai enda miak endang sigi ambih. Depepat ngelambai magang-magang. Kenu ko. Nyadi rumah enda ditunu iya sekali tu. Rumah nya. Udah nya ambih ngelambai lalu nurun ke tanah. Kenu ko cherita. Iya nadai mayuh macham iya. Nurun iya ke tanah tadi iya endang dugau-dugau nganti ba tengah laman. Nadai utai deka nangi, nadai utai deka nakut ke agi ngelambai tu. Kenu ko nya. Iya lalu nginsap degus-degus ba tengah laman udah badu bepantap. Nyu baka ke ba tengah laman diri empu. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu ngelambai tu ke benung degus-degus nginsap ba tengah laman tadi. Nyadi diatu kitai nyau ngenang orang ke bala ngelambai iya ke nitih dudi. Nitih ke ngelambai nemu nya nitih ngelambai nemu nya ka balas tang nya bala iya ke nitih dudi. Kenu ko sida tu tadi. Laban ke meda orang tak nyau besampu muchau madah ke munsuh nya ukai orang berani. Enti orang berani enda patut sida tu tak ngalah ke rumah maya kitai hari tu. Jaku nya Masuk enda ba pala sida ngelambung, sida subuh, sida mancha. Au pia mega bala sida tungau, sida utung, rimung, mayuh sida tu ko. Nyadi sida nya tadi begulai enggau bisi ga orang ke rumah jalin enggau ko enggau sida tu. Kenu ko nya. Nyadi sida nya hah nadai nya nyengala ke bangat mayuh munsuh nya dia. Pia deh ko bala sida ngelambung tu tadi. Malu endal kitai kumbai sida nya takut. Anang-anang nya amat ngelambai udah kia ngalah ke nya. Pia deh ko. Uji tanya ke diatu nya pia ko sida ngelambung. Kenu ko alu ka debai ngelambung anjak sida maya nya deh. Laban sida nyu ninga malu eh enda tanti ke hari malam pia deh ko. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita. Dia meh sida ngelambung enggau bala iya ke bukai nya lalu manyung sida iya. Kenu ko. Tau manyung meh sida tai mansut kediri. Sida laban sigi ngena perengka kena ngayau. Tau mansut kediri sida tadi ngagai sida ke benung kiruh enda badu begaga ke rumah dia. Udah lelak sida nya dia kenu ko laban ke gaga rumban. Tang rumah endur sida iya diau nya nadai bala bini anak sigi tudah mati laban ngelambai. Nyadi maya nya kenu ko laban bala sida ngelambung tu ke lama ke sida udah nganti te ngelila ke nya. Sida nyu ati sida nyu angat ninga jaku orang nya ngumbai kitai Iban takut. Nya enda tanti ke hari malam sida lalu nyerang kia. Kenu ko nya dia meh sida iya tak bendar amat bamuk. Kenu ko cherita. Tang naka iya sida ke bamuk dia. Nyadi nyau ke puas puas sida ke bamuk dia. Kenu ko dia meh au dia meh bugo enggau inggit. Kenu ko cherita. Lalu ka mulai kediri bugo enggau inggit tu. Mulai kediri ngagai rumah sida iya. Laban. Ka bepadah ngagai bala sida ke bisi tinggal din. Bisi ke ngenam iko bala sida ke endang sigi tegal nya dagih ke kering tau enggau enggau bepantap tinggal ba rumah nya dagih sida nyaga rumah laban sida tu tadi nyau bemalam ba rumah iya ke dalah ke ngelambai dulu tadi. Kenu ko nyau bemalam dia. Nyadi sida tu bemalam dia. Sida iya ke bemalam nama tu lalu betemu enggau bala sida ngelambai ke ukai ngelambai nya iya ke nitih dudi bala sida ngelambung nitih dudi nyau besatup enggau orang nya dia. Angkat Bugo enggau Inggit kenu ku cherita mulai kediri ngagai rumah sida kin ka madah ke bala sida iya nyaup ngelaban orang ke udah ngalah ke rumah Sidu. Au rumah Sidu ke dulu agi dalah ke ngelambai. Nyadi kenu ko cherita Bugo enggau Inggit datai ba rumah sida iya dia. Peda rumah sida iya pan nyau nadai agi mensia. Nyau udah betegaring bala sida ke tinggal dia ba ruai din. Nyadi kenu ko, ko jako ka madah ke bala sida ai dia bisi ke enam iko ke tinggal dia. Tang ba bala sida ke enam iko nya enggau anak biak ukai nya aja. Udah rebah magang ba ruai nya. Ari nya kenu ko Bugo enggau Inggit tadi pan nyu enda berani laban dikira munsuh nyu kitu ni jalai munsuh tu tau tenda dipeda mansa tu pia deh ko. Amat pama munsuh tu. Ngah ni sida tu. Pia deh ko nyadi seduai kenu ko, ko jako ka madah ke bala lalu belanda ngagai rumah Sidu kin baru. Datai ba rumah Sidu din kenu ko sida te benung bepantap ngelaban bala sida ngelambung agi bepantap orang din nya. Nyadi dua iko tu tadi ngelari ke empu ngagai rumah sida kin. Datai ba bala sida Sidu dia nya meh seduai madah rumah kami din udah mih belaba orang. Pama munsuh tu pia deh ko. Amat te nyerarai kitu amat. Tak nadai siko udah mati magang kami din. Tak kami dua tu aja meh tinggal. Pia deh ko. Bugo enggau Inggit tadi. Nyadi bala sida ke agi tinggal dia tadi nyut kenyit ninga rita Bugo enggau Inggit madah rumah sida udah ambih magang. Ka sida iya pulai kin benung bepantap ga ditu. Kada enda ari nyin ga munsuh tu udah kitu nyu udah ke ngalah kitu nyu kin udah kin kitu baru pia ngagai pia runding sida iya. Nya tu nyu bisi ditu. Enda sida nemu tu raban ke nitih dudi bala sida ngelambung. Kenu ko nyadi nyu ke puas puas kenu ko cherita bala sida ngelambung ke bepantap ngelaban munsuh dia. Laban sida ngelambung tu sigi nadai entu mayuh. Laban sida si ngering diri bepantap, lebuh maya orang ke nyau udah lelak tadi mayuh dengah sida iya. Tang maya orang ke nyau udah lama regas kenu ko sida iya pan nyau bisi tusah mimit ngelaban orang dia. Nyadi datai Bugo enggau Inggit tu dia kenu ko peda iya bala sida ke bepantap ngelaban sida ngelambung pan nyau udah bisi tinggal udah bisi nadai dipeda deh udah rebah deh. Kenu ko nyadi seduai pe enda kayang-kayang ka penda bepantap ngelaban orang nya dia nya. Laban ka bebalas sida serumah ni udah ambih tadi. Ko jaku ka bepadah tang enda ambih. Nyadi ba rumah sida din laban ngelambai siko aja. Ditu tadi ngelambai siko aja terubah iya. Tu nyu rengat kedua datai tu. Nyadi kenu ko dia mesida bela besaup ngelaban bala sida ngelambung. Nyadi nama deh. Kenu ko cherita, sida ngelambung menyadi ketiga iko. Iya ke enggau nitih ke ngelambai enti tembu magang laban bala munsuh ke ba rumah nya. Nyadi orang ke agi ulih ngerari kediri laban orang nya ke sigi biak agi suba bala sida tungau, sida utung. Sida rimung, sida kila. Nya ulih lari, tang sida tu salah pengerari kenu ko. Tak rari nuju ngagai menua munsuh kin agi, enda nikal ke belakang. Nya salah pengerari. Enti munsuh bisi demua din, tembu sida iya. Tang sida tu benasib munsuh ke ba rumah ke ba mua tadi nya meh rumah sida lukai. Iya ke udah dalah ke ngelambai tinggal sida tu nadai tadi. Nyadi Bugo enggau Inggit ke datai kia te nyu nikal kin baru nya ke bepantap ngelaban sida ngelambung din. Nyadi bala sida ngelambung udah punas din. Nyadi semina Tungau, Utung, Rimung enggau Kila nya ke agi idup. Tak lari kili nyu ukai lari nikal ngagai menua sida iya. Kenu ko nyu majak rari ke mua. Nyadi enda ulih laban meh sida tu laban tu menua orang ti tubuh kitai ka mimit pia meh ku runding sida nya. Nyadi sida tu lalu majak ke pengerari rempu kili. Kenu ko nyadi Bugo Ingit iya ke bepantap ngelaban bala sida ngelambung dia tadi. Bala sida ngelambung udah tembu udah alah laban sida iya. Nyadi pia mega bala sida ke bukai bisi meh nya mati. Dia meh Bugo enggau Inggit lalu madah enda berumban pulai ke rumah sida kin. Dep perumban ke nadai meh udah anchur rumah kitai. Nadai mensia siku tinggal. Pia deka Bugo enggau Inggit. Nyadi ditu meh endur mantup ke ati pepat bangkai sida nya. Pia deka nyadi kenu ku cherita. Laban ninga utai ke tusi Bugo enggau Inggit. Dia meh sida mumpung pala bala sida bala sida ngelambai ke alah dia, bala sida ngelambung deh. Sida ngelambung, sida subuh, sida mancha tepumpung sida magang. Nyadi bangkai orang nya sebedau sida nunu nan pepat sida endur sida mantup ke ati ke pedih kenu ko. Nya nyadi maya nya udah nya tembu. Diintu sida iya bangkai munsuh nya pepat udah nya lalu tunu dia meh sida lalu mansang beraban-raban ke sida tu tadi. Nyadi nyu nadai nya rumah ke digaga sida ke ba tu tadi enda nyadi enda nyadi rumah dia laban nyu belaban enggau munsuh jai burung meh nya enda dipenyadi sida iya. Dia meh bala sida ke engka ke bisi dia agi idup lalu bebai-bai ngabas ngagai rumah sida lukai kin. Datai sida ba rumah lukai. Nya baru Bugo enggau Inggit madahka rumah enda tunu tang bangkai sebelah ruai peda kita. Tu ke ga bala ke tinggal ditu tembu ke orang. Nyadi bala kami ke nulung kita kitu tu tu aja meh. Tu ke agi bisi. Pia deh ko nya. Nadai meh kitai tu enti beketu dalah ke munsuh tu. Sayau ga munsuh tu bangat tak enda dipeda. Iya ke datai kitu nyatup sida tu. Enti tak besatup bala mayuh bela baka tu tadi. Nah nadai sida tan deh. Pia deh ko bala sida bugo tembu ke sida iya. Nyadi kenu ko sida enda nemu tungau utung enggau rimung kila ari enda temu sida nya. Angka bisi endur maya orang ilap endur sida tu ngerari kediri. Enti temu tentu digagai sida iya. Laban sida pedih amat ati nyadi kenu ko bala sida ngelambung semenyadi ambih magang iya ke laki. Tinggal ngelambai nya aja meh kenu ko cherita. Nya nama deh maya nya tusah amat mati sida iya nyadi ke engka orang ke ba rumah sidu ke agi idup tadi sida ke begaga ke rumah lalu begulai enggau orang ke ba rumah lukai nya iya ke agi idup. Nadai ulih diri laban bini anak sida ke ba rumah sidu ambih, orang ketuai ambih. Pia mega orang ke ba rumah lukai bini anak ambih, orang ketuai ambih. Tinggal sida ke agi regas nya aja. Nya. Nyadi nya pun nadai mayuh. Udah mayuh ga mati. Nyadi nyu nadai mayuh sida begulai kenu ko. Nyau begempung sida tu, begempung sekali. Nyadi sekali tu sida iya kenu ko bela begulai ba rumah lukai dia. Kenu ko bala sida iya. Nya. Nyadi enda deh penyadi rumah sida sidu ke digaga te enda deh penyadi sida iya. Nya. Laban udah alah deh mali meh nya benung begaga ke rumah diserang munsuh. Enda manah burung nya. Ari nya sida tu tadi lalu ngelari kediri ngagai rumah lukai tang meh ba rumah lukai pun nyau nadai mayuh ga sida iya begulai dia kenu ko. Nyadi sida tu bela ngembuan penusah ati. Leka kitai sida tu, iya ke benung tusah ati. Diatu kitai nyau ngenang tungau, utung, rimung enggau kila. Iya ke ngelari kediri tunga ngagai mua menua munsuh kin. Salah pengelari. Enti tak lari ke belakang tadi bisi chan peluang sida iya mulai kediri ngagai menua. Tang sida nyu rari ngagai majak menua munsuh. Enti sida ka pulai mansa bala sida bugo tu baru belaban baru meh sida. Nadai alah kerari ke nya. Nyadi tak dipajak ke aja ke mua ngiga pengelantang tauka ngiga maya ke betul baru sida ka mansa menua nya baru. Laban munsuh dia sigi temu enti bepansa enda sigi dibunuh orang. Kenu ko nyadi pengelari sida tu tadi tak ngelesap diri sebelah nya meh kenu ko. Nyadi endang baka selama iya mari malam kira nya udah jauh mari rumah sida yang ngidup api sida sebuat tu tadi tungau utung rimung enggau kila tang ngidup api meh sida iya. Kenu ko. Maya nya sida iya anang betunu ke utai ke tau dempa udah jauh meh nya ari rumah. Nyadi ngelambai laban ke siko aja diau da kampung enda entu beleman utai dempa. Kenu ko. Ngelambai tu ka makai utai mata. Nyadi pia mega burung enti baka burung empulu nya techechabut bulu dempa iya mata baka nya enda tunu iya ngelambai tu ka iya nadai entu beleman enti kediri aja diau di kampung. Kenu ko nyadi iya enda ngidup api tak enda mukai mukai meh bapa hari sida tu udah ngerari kediri angka nya nya meh kampung dalam ke ba menua sida nya. Dia meh tunga sida tungau ngelari kediri nganti ngiga jalai mulai kediri. Kenu ko nya nyadi sida empat nya ngidup api dia. Nyadi tenda mukai mukai kenu ko hari siti hari nyu terang deh ngelambai tadi tak bisi ninga ukai bisi ninga bisi meda asap orang ngidup api semak nya. Ngelambai laban sigi enda takut. Iya lalu nyubuk kia. Ngelambai tu udah nadai ngira rempu ka pulai ke menua agi. Laban endang sigi ka begiga ke munsuh ke sebelah nya. Tang meh udah iya ngalah ke rumah sebuah baka nya, iya ngerari ke rempu ke kampung kira ngintu diri meh nya. Makai udah chukup ku jaku iya ngiga rumah munsuh baru. Baka nya ku kereja ngelambai tu. Kenu ko. Nyadi nyu ke puas ngelambai meda asap nya tadi. Huh. Pia deka ngelambai sigi bisi munsuh tu ditu. Betul meh nya. Pia deka ngelambai. Iya pelalu nyubuk kenu ko cherita. Tar subuk iya meh ngagai endur asap ke bisi da peda nya. Enda munyi subuk. Ngelambai endang sigi enda ka nyumpit orang nya. Anti nya munsuh iya agi ngemayuh nya 4-5 iku sigi bai bepantap. Kenu ko iya. Enda nyamai ngelaban ngena sumpit. Iya endang sigi ka puas ati laban ka bebalas ke pemati anak suba meh. Enda puas ati iya pama utai disumpit sumpit. Ka ulih jari iya empu kenu ko ka subu subuk ngelambai. Sekali ngelambai meda munsuh nya tak empat iko benung betunu ke utai. Munsuh meh nya dikira ngelambai. Ngelambai tu bedau mansang semak nal agi ka berati ke angka. Agi bisi deh bala sida nya. Tar perati perati ke ngelamai. Tang kepuas ngelamai berati ke iya. Peda tak empat iko nya aja. Dia mengelamai lalu nganjak semak nyubuk. Nyadi sangkuh ngelamai endang udah de samai iya. Nganti ke ngentum ke aja meh pama orang nya tang kecil ari sigi tikau ke agi jauh. Tang orang nya enda nemu agi betunu ke utai. Kenu ko nyadi subuk subuk ngelamai. Iya menyau umas iya ngelamai pemeda asai ke ngelala asai ke enda. Pia ko ngelamai. Ngelamai lalu enda nyingkang kaki agi berati ke sapa orang nya. Kenu ko. Sekali kenu ko cherita. Nyau kepuas ngelamai berati. Nya baru iya nemu nya orang ke ari rumah Rugin suba nya. Bala sida tungau. Bala sida utung, rimung enggau kila. Iya balu nyubuk kia lalu negah sida nya. Sida empat nya tekenyit kenu ko cherita lalu ka bambi ke sangkuh sida iya. Baru ka ngua eh anang tak bebunuh. Iga ga bala diri empu ka bebunuh. Pia deka ngelambai. Kati ke tau enda ngelala. Anti munsuh udah kita tadi. Anti aku tu munsuh. Aku sigi lama udah berati kita, kita ke ngidup api. Nya anti kita di kampung ngidup api ka perati ke bekau orang. Pia deka ngelambai. Anti kita enda berati ke bekau orang, bisi orang kini subuk orang kitai udah kitai. Nyadi anti nadai bekau orang baru datai dia nya baru kitai tau ngidup api. Pia deka ngelambai. Nyadi aku laban ke udah meda kita subuk aku. Nya aku tak enda munyi nama. Kita empat aja kitu pia. Ni nama sigi bejalai diri nitih ka aku. Pia deka ngelambai nanya sida empat. Nyadi kenu ko mua sida empat nyu macam-macam balik mua bisi menya puchat, bisi menya mansau, bisi menya chelum. Mua sida empat ni kemali ninga ngelambai tak nanya nama ka nitih tauka kita empat aja. Pia deka. Nyadi meda tak bekenya dia mengelambai lalu nanya baru. Bah. Lapa mua kita bekenya tebaka ke takut deh. Nama penyalah kita nama bisi dikachau orang kita ba rantau jalai. Pia deka ngelambai. Bisi. Pia deka sida. Iya ni bala kita deh sigi empat aja. Enda sampal ke engka bala ke pengayau bala kitai suba. Endang debai magang-magang. Nadai tinggal. Pia deh ko. Sida tungau bejako enggau ngelambai tadi. Bah ni bala ke bukai deh. Dini sida nya tinggal nama kita enda begulai. Pia deh ko ngelambai. Hii. Enggai nyadi enda tinggal. Kami tu tak belaban enggau munsuh ba rantau jalai. Sida nya tak benung begaga ke rumah. Ninga sida tak sebana. Munsuh ngalah ke rumah tak nyelinting kitai ke nadai ditu. Lapa tak enggai besatup enggau ke lebuh maya kitai ke bisi. Pia deka jaku munsuh nya. Nyadi kami sebuat ninga utai ke munyi nya nyau pedih ati. Dikumbai munsuh nya takut. Ari nya kami sebuat bela nyerang ke iya. Pia deka. Tungau bejako. Nyadi kami ke nyerang kia deh. Nyau enda berapa ga bala munsuh ke dia. Iya ke begaga ke rumah nya. Nyadi nyau datai baru dua iko iya ke madah kediri ka bepadah. Dia meh kami empat lalu ngesuh kediri. Nyadi bala ke bukai. Deh pelaba ke enti enda ngelari kediri engka ambih laba orang nya. Laban enda nemu ni pemayuh orang ke dipadah kedua iko nya. Pia deh ko Tungau. Apu sapa ke enggau kita nya deh. Deh pia deh ko ngelambai. Nih ambih meh nya ngelambung enggau subuh enggau mancha enggau pia mega bala ke ari rumah Jalin mayuh enggau suba debai magang. Laban ka bebalas ke pemati kitai serumah ke laban sida nya. Pia deh ko. Tungau, apu ni sida nya deh nadai mati meh sida ngelambung. Nya enda ga ku nemu, enda ga meda sida ke mati. Pia deh ko. Sida tungau, apu salah tu enti baka nya. Nyadi rumah iya ke udah dipeda kita dalah ke orang nya, aku meh ngalah ke nya. Pia deh ko ngelambai. Nyadi maya aku ke mansa nya. Nadai entu mayuh orang da peda aku. Nyadi ke engka bala ke indu, bala ke nembiak, orang ke tuai sigi pepat ke magang. Nyadi bala ke anang sigi pengayau dia. Bisi ngenam iko kini betembu ka aku. Pia deka ngelambai. Nyadi pia mega datai ba rumah sebuah baka nya ga. Nadai entu mayuh orang tak ke engka betembu ka aku. Enggai aku ngalau. Enti da galau agi ngachau sida nya ila. Nyadi ke engka ke dipeda sigi ku tembu aku enda lari ngapa. Pia deka ngelambai. Nyadi kenu ku cherita, enda alah ngelambai. Enti kami tu baka dik magang enda kami ngelari. Nya maya sida ke begaga ke rumah din mayuh sida iya. Agi ke meda dua iku ke bepadah enda nemu ni pemayuh orang ke dipadah ka. Pia deh ko. Nyadi Bugo enggau Inggit ke bepadah nya nadai orang agi udah temu lama ngelambai orang ke di rumah din. Dini bisi agi dipadah. Enda bulih deh ko nya bepadah. Tang seduai aja meh ke nikal baru. Tang bala sida tungau tu nyu udah ngerari kediri kenu ko. Nyadi meda baka nya. Mati meh sida ngelambung tu. Pia deka ngelambai enti beketu. Enda ulih enda nikal kin baru. Pia deka ngelambai. Nyadi kenu ko cherita ngelambai ka nikal kin baru nyadi sida empat tu ka beberat kenu ko tang laban ngelambai ke bisi. Nyadi nyau barap ke ngelambai titih ke aja meh. Mati idup baik ngelamai meto. Pia deko sida empat. Nyadi nyau lima sida begulai udah nya. Nya begulai enggau ngelamai keno ko. Nyadi sida iya lalu nikal ngagai rumah iya ke udah dalah ke ngelamai dulu ge ari nya keno ko. Nya sida iya nikal kia jam kitai penikal ke kitai ga. Nyadi peninga Au cerita ngelambai ba tusun ke 43 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 44 dinga kitai baru pegila. Minta kita ke bedau subscribe ngagai Panggau Pengingat tauka Dian Linang. Au subscribe kita au ngambika sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita tu. Nyadi arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.